Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana lu baru balik? Lapar mau lu balik ya? Orang mau jadi bini, kalau laki pulang sambut dengan senyuman yang manis. Romanya kagak senang pisan gue balik. Marah, marah. Oh enggak. Gue udah awang banget nih dengerin lu. Bohong mulu lo sama gua. Lah, bohong apa gua katanya? Kemarin katanya gua mau dibeliin motor. Mana? DP kagak, motornya kagak. Orang nyenangin pisan lu jadi laki. Lah itu urusannya masih gatil, Neng. Kemarin dia bolak-balik baik ke sini, nanyain abang, abang nggak pulang-pulang. Dia udah bawa motor ya? Tahu, kagak kali. Udah sekarang masih nih gua bagi duit. Gua belum dapet duit, Neng. Bisnis gua magal mulu. Magal, emang lu nggak singkong magal? Mendingin kayak lu sekarang cuma gatil sama lo. Kemarin dia bolak-balik baik kemari. Terus dia ngasihin duit, apa bawa motor ya? Ih, buru-buru. Udah sama ah. Dah. Ampun dah gua punya bini. Orang mau laki pulang, seduh-seduhin apa kayak gua. Lah, ono kayak si Bangor. Gue samperin lah. Ngapain gitu? Woi, Ngor. Ngapain lo dek-dek? Gatil ya? Lah iya gua, lu kemana aja lu baru kelihatan? Biasa, Til, jadi anak rantau gua. Nongkrong di tikungan lu, mana pala botak, abis keluar dari gue lu. Sialan lu kalau ngomong. Emang lu selama ini merantau kemana? Ke Binjai gua. Salam dari Binjai. Lah. Dah lu. Gua cabut dulu ya, gua ada urusan. Ntar kapan-kapan kita ngopi, oke? Okay? Tidak, bebe lu. Bebe ngisi teh ayam. Ah, kepala bohlam. Ah, gua ke rumah sudah lah. Kali ada dia di rumah sekarang mah. Kayak kenal gini bocah. Bangor. Buset. Oh, udah ya? Iya, udah gede lu. Lu orang makan, Bang. Monon pala botak ini kayak bohlam. Banget. Ngomong-ngomong lu ngeliat si Gatil? Lah, barusan banget kemari. Sialan banget tuh bocah. Ngapa emang? Bohongin gua mulu. Bohongin? Iya, kemana dia? Lah, barusan aku sono. Samperin bocah itu. Ya. Ya, ya. Assalamualaikum, Pok. Waalaikumsalam. Oh, sudah ada. Lu ngapain sih kesini-sini mulu? Kan gua harus mudik banget ngeliat lu. Dulu lah, Pok, jangan marah be. Ini kan saya ada urusan sama bos sudah. Nah, tadi kan dia ke rumah lu. Lah, ini kagak ketemu. Taruh ketemu pisan. Bisa lu ah pergi. Gua lagi begawe kan ganggu be. Ah, iya dah. Marah mulu. Assalamualaikum. Emang apa sih lu balik-balik mulu? Lagi. Lalu ngapa sih, Neng? Enggak kali gua mah gatil. Lu tadi dia kesini soalnya. Marah-marah mulu. Emang gatil kemari? Iya, tadi dia kesini. Lah, gua udah ketemu. Lah, gimana sih lu ceritanya? Jadi berubah begitu? Jadi muter-muter mulu gua kayak gangsing. Susulin ah. Udah ya.